šetat. Idemo, ajde. Tu dođi, pored. Tako, idemo šetat. Ajmo, idemo, vidi. To, sad ćemo ići. Beli. Sad ćemo ići, ne tu, pored, Beli, tu, tako. Sad ćemo lijepo. Veliko. Vidi. Ćemo ići onu ogradu preskočiti. Vidi je, ogradica, nije velika, a? Ideš već. Ajoj. Idemo, ajde. Opa, bravo, to. Dođi pored, dođi tu, pored, vidi, Beli. Odi, vidi. Ajde tu, popenji se na ovo, vidi, Beli, ajde. Vidi. Tu. Vidi, ajmo gore, ajde, popenji se gore, idemo hodat, ajde. Hop, bravo. Ajde, skoči dole, bravo, to. Ajmo ovdje, hoćeš na ovu. Ajde, popenji se gore. Ajde, vidi. Idemo, ajde. Popenji se gore, vidiš, tako, hodaj, bravo. Bravo, sad ćeš tu dole skočiti, ajde, opa, bravo. Vidiš kak si ti dobar pas. Idemo, čekaj ti dam. Daću ti poslasticu, evo. Odi, idemo tu idemo, ajde. Čekaj da ti dam poslasticu. Vidi, idemo, ajde. Evo ga, poslastica, to, ajmo, idemo šetat. To. Tu idemo, ajmo. Tako. Tu. Idemo, hop. Sad ćemo ići onaj zidić preskočiti. Znaš ono, što svaki dan preskače. Idemo preskočiti zidić. To, idemo. To. Odi. Idemo, preskočit ćemo zidić. Preskočit ćemo zidić, mali. Zidić. Tako. Pa joj, šta ćemo preskočiti? Moraš biti dobar, tako, idemo. To. Tu, dođi. Ne lajat za autom. To je auto. To nije krava. Ni bik. Tako, sad ćemo mi lijepo preskočiti. Ajde sad na ovu stranu, nećemo forsirat. Je u to, tako. Idemo, ajde. Sad ćemo lijepo ići, odi tu, pored.